Matariki is just such a big umbrella for kaupapa throughout our kohangas. Kia ora, ko Zivana Mostovich tōku ingoa. He oi e mōhiotia ana au I konei ko kia whaebana. Kaumahi hoki a hau I te pāroa Kōhanga Reo no whakatāne. I've always been brought up around kohanga, especially with my nan working here. But it was until I moved over to Kahununu, Kōhanga Reo ko Te Arahau. I worked there and just the way their kaiako were around our kids was just beautiful and inspiring. Them and my nan were the reasons that inspired me to pursue being a kaiako at a Kōhanga Reo. Taku mahi tēnei kohanga ko hau te kuia. Taku mahi hei awhi hei ārai nā kaimahi. Ki te awhi a rātou kia tika nā whakahaere o tēnei kohanga hoki me nā kaupapa. E hia au tēnei mahi kia whiwhi nā Mokopuna taku tūei pakeke mai I nā te taho aku kuia karaua. Wa rātou mahi poipoi a hau. A koe rā nā mahi hia au mō rātou. Koe rei rata katau tēnei mahi. It's just a big umbrella for kaupapa for Kōhanga Reo for us. Little spins of each star. YT for instance, so our awa is Te Orini. In Te Orini there's Ngā Tuna. And then there's Waita, we go into the moana. That's our main topic for tangaroa. Just our kids learning about Ngā tikanga. Before we go to tangaroa, we have a karakia. Learn about Ngā tamariki o tangaroa like ngā whike, mako, ngā pipis, ngā anga. Matariki is just such a big umbrella for kaupapa throughout our kohangas. So we could just go from each star and we could spend as long as we want on one star. The mahi is endless. Kia hau a Matariki ko te maramataka o te ao Māori. Ko ni te wāhangai ana ki nā mahi ana Pākeke. Kia mohi hoki nā Mokopuna he ana wā tika ka mōmona nā kai. Koera te wā tika ki te haere, ki te mahi wera kai, whakatipu kai. Hi ika e te rama tuna anoia ke nā mahi te kararihe, nā kararihe anō I te nahi. Kia ko anō rātou o ki nā karakia tika ki te kahaere ana rātou mahi we nā mahi. I roto I tō mātou kohanga, he wā tēnei ki te whakakotahi, ki te whakanuia, kia whai whakaro, hoki mō ngā mahi te tau, kua pahuri. He wā anō ki te whakakotahia I a mātou painga me o mātou wawata mō te tau e heke mai ana. Ka tika rā he wā kia maumahara mātou ki a rātou mā kua wehe atu ki te pō. Ko te mea nui mō ngā tamariki, kia maumahara ki te hira o te whānau, ko tahitanga, ko te whakawhanaungatanga hoki. Hanga te wāhi ka tae mātou ki te tiku atu, nā mahi ako mātou I nā Pākeke, nā mahi tiku mai kia mātou tiku iho. Ka tae mātou ki te whāngai atu wera mahi kia rātou I roto nā mahi niki tanga tono te kohanga I roto nā kaupapa. Koera te taki I kaha kukume au ki nā mahi o te kohanga. Tuake I te kohanga, a koto tātātou hahi e, koera te wāhi he ako rātou engari. Koe nei nā mahi ātāru o te kohanga.